Vui già sapete ca se chiama Cola, figliemo nico è stato arrechiamato. Oggi pe' primo ha scritto na parola da quanno se ne jette pe' suldato. Dice, Oi tata, de na cosa sola i' me pento assà, pecché è puccato. Tu sempe m'ha furzato a ghì a la scola, ma so' stato i' che poco m'ha imparato. I' te vurria cuntà chello che vedo, le cose belle, bone, chelle triste, chelle che va fraccanno quiste pede. Vurria sapé cuntà tutto de quiste nemiche nuostre ch'ogne juorno cede, che sta terra l'ha perza e l'ha stravista. Tu t'arrecuorde chelle che facette la grannene a San Pietro, a chella fiera, culecatte lu munno, lu struiette, scurette quillo juorno cumme a sera, e quillo terramoto che menette, a tutte quanne ce cagnatte cera, ce sfunnatte le case, le smuvette, ce reducette male che manera. Accocchia tutte e due 'ste cose assieme, grannene e terremoto, e che succede? Oh tata mio, nun dirte né putemo. Lu castigo de Dio è brutto, è vero, ma quello nostro che nu oggi demo né cosa a paccià alla frontiera. Come la tupanara s'è scavata casa e puteca sotto, a lu sprofunno, e solo con la zappa, alla scurdata, tu la puoi mettere in coppa a questo mondo. Cuscì, questo nemico s'è aggiustato una fossa alla trincera, 'nfunno 'nfunno. Da là non esce, se n'è revutata, se nce ha portato dentro lo zeffunno. Oi tata, ha da sapè che mo è diverso, un nemico non si vede e non si afferra, te pare sempre che l'avisce perso. Solo la morte vide a questa guerra, solo loro sempre a, fia- a farci qua lo terzo, lo vive, sta ficchiato sottoterra. La preta fa da tutto a sto terrino, da seggia, da buffetto, da reparo, da tit, da lettera, da cuscina e pure un'arma per poter sciaccare. E se nu mazzacane ti è vicino, a portata de mano, ti è lucare, te può sempre servire quando t'inchini, quando vuoi far pretata se ciaccare. Non tutte quante dello battaglione sono capaci a menare una bomba a mano, ma fammi avere la buona occasione d'alluscare qualcheduno da lontano, sia bomba, sia cuttando un candone, vai a quarchiare lo capo, sana sana. E poi Cola mi dice, l'occhio chiuro, e non dall'occhio mio sta su paese. Vedo la massaria e raffiguro pure la neve in coppa lu matese. Rifaccio gente, amici, creature, con qualcuno ci parla e mi palese. Poi mi ritrovo qua, reta un muro, de faccia a nemico a orecchie tese. E notte, giorno, a stema lu cannone, scroccano attorno a nu bombe e granate, ma niente mo ci fa più impressione. E lu nemico me c'è disperato, perché ha capito che mo sembra buono da sotterrarlo addosso sta rondanato. Per cogliere un nemico appena fuori, stiamo tra morgia e morgia colocate, come alla posta sta lo cacciatore, che aspetta lo cacchione che è infrattato, e in ordine t'arriva, o campo, o mor. A lo compagno dice ogni soldato, o mor, o campo, voglio farmi onore a sto momento bello d'avanzata. E la trincea che freme, piglia e sbotta, a chi corre se fa, a chi più arriva per prima a consegnare una buona botta. E na luc, Savoia! In cielo arriva, a luc lungo, segno della lotta e di tutta la raia che volliva.